makakaluwas na ako, makakasimba na ako, mapapurupasya na ka mga akin ko. Dakulaon pong tabang ining wheelchair kag ako Bicol. Sa gamo Napapaluha sa kaugmahan ang 63 anyos sa sinanay Emiliana kan Barangay 27 Victory Village, Legazpi City. Dahil ta saro siya sa 10 benepisyaryo kan libreng wheelchair na ipigtao kan ako Bicol Party List. Sabi niya, dakulan magiging katabangan kan wheelchair sa iya. Makakahiro-hiro na kaya siya as hindi niya nakaipuhan alalayan 24 oras. thankful ako sa AKB, sa gabos na mga nag-ano kang AKB, mga staff. Very thankful ako kay Congressman ko, kay Dungalon, kada kong Pido, basta gabos po. Very thankful ako. Gabos po kami mga senior citizen, very thankful dahil po sa dakulaon pong tabang ang wheelchair sa samuyang mga nangangay po. Si Lilian kan Barangay Puro, Legazpi City, bitbit naman sa iyang duwang aki para ipa-check up. Sabi niya, pig-aprobit sa niya inihuli ta libre asin igwapanin mga libreng bulong na itatao na dakula ng galan maitatabang sa arong nindang kapusman sa buhay. Maraming salamat po sa ako Bicol na dakula ang puntabang sa kuya. Kasubagong aga kan ikondusir ang tarabangan caravan kan ako Bicol Party List sa Barangay Puro, Legazpi City. 500 na ligaspenyo ang nabinipisyaran kan aktibidad. May libreng medical check-up, libreng bulong, libreng gupit asin iba pa. Ang punong barangay digdi ng Sinecasio Barrios, labi man ang pasasalamat sa partido sa pagkakapili sa inda na maging benepisyaryo. Kung maunod ako na yaw ng ako Bicol Perme sa pagsuporta sa Barangay Puro. Kasubago nga may nasabatan akong nagkapirang mga pasyente, imbis magreklamo na natatadi doon sa nanin niyo. Nakulon man niya yung bulong na pigdaw ako. Yan kaya ang ako Bicol talagang minasuporta. Talagang lubos-lubos. Kabale sa mga nakatabang kan partido ang 91st Coast Guard Auxiliary Albay na nagtaoman ng libreng dental services. Ang pag-seek ng dental treatment is talagang very last nila yon. Kumbaga kasi na kasabihan nga kasi na parang ang sakit kingipon katapat lang yan paracetamol. So pag may nakakaaram sindaki balita na igwaning pa-dental mission, talagang ginagrab nila yung opportunity na yon para lang makareceive sila ki free dental extraction. May libreng dental fluoride man ang BFP para sa 200 na kaakian. Dahil kaini, ugmaman ang partido na liwat mapagserbihan ang mga kababayan na talagang nagtitrios man. We would like to thank our partners and sponsors. Without them, they ini magiging successful. Of course, sa Barangay Puro, sa pag-host kay Kapnik, Barrios, salamat man. And ang mensahe tayo is that we continue to deliver the services that we have started. And ini mapapadagos ta lang sa padagos na suporta man kan sa tuyang mga partners and sponsors. Dakulang salamat po sa saindong pag-atindir, ngunyan na aldaw, digdi sa Tarabangan Caravan. Hatod niya mo ang libreng serbisyong medikal para sa indong, asin sa saindong, mga namumutan sa buhay. Ang aktibidad na ini, hatod po kang sa indong abang serbidor, asin kang ako Bicol Party List. Ininaan pang onseng Tarabangan Caravan kan ako Bicol Party List sa bilog na reyon, asin pang duwa sa nasambit na syudad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.